Domi, mabali namin. Nagado ti pakakumikuman. Sa bali na nagitag sa saron no seminar nasken nga atindaran. Talaga kasta no kalkalpa si eleksyon. Ano tinasken amayadal kadagiti agdadamong agtugaw ng opisyal. Nangro na lang aruda ni ti barangay. Kasta ngagpaiso. Kas kanya ka. Agpaiso, nagkagawadak. Ngam adupay lang nagitinasken na maamuak ken adalag. Wen, no kabarbaro dagiti daduma pay ng opisyal, ado tinasken amayadal kadakwada. Talaga Dagiti launay kaskanyak asaan na nakatunoy itinangato nga adal. Dagiti awan nalpas na kunataman langen a kurso. Una ya. Marigatan da no saan da pa makaawat iti English. Narigrigat manen Nawadwada metlat panunot dagiti nakaadal. Nga masino ti profesional, wino degree holder amayat ngagbarangay official lang. Kitaman. Ada nga tamo, nga mabilang laeng. Unggayam. Amangan no umay to iriing ni Mrs. Kadamian, di pa utang na adi na masing-singer. Ay, makamukan taon domeng. Ay, naglengag pa utang na diya bakit? Ang nangato ti porsyento na iti ipapautang na. Pagbiyagan na mo't, ang yamay madirikas jay. Saan mo't adakes, tagpaporsyento? Ngam tayo saan mo't marigatan di agutang 20% sa. Tirigat na, ang damot na kita'y agutang na ipautang damot. Paporsyento ang damot lang. Awan, may saditan ni Berta Abalaw. Agpapautang mo't tayo jay. Tirigat na, inutang na mo't lagayam, di papautang na. Dakdakkel man ti porsyento na jaya. Saan samot? Adda tulagan da kan Mrs. Kadamian. Ita ni Mrs. Kadamian iti nabababa porsyento. Tapno inton ipautang ni Berta, 20% mo lang. Kasta ya? Uwan, nagbalin ang negosyo dita pautang 5-6. Kat ita? Nagbalin mo na problema ni Mrs. Kadamian dahil dyan pinapautangan na. Awon na. Nakasanaw. At damot na kita nag-uutang akasla nagpagunggan. Gaputad nagpautang, sige latan. Utang da nga utang. Nga oray awan nam na maenda pangalaan da iti pagbayad da. Isuray dyan tayo kunada mayutang dan ultimo kararwada. Awon Tasandan to na makabayad aginggat matay da. Kasintumatan datay nagpautang no di nakasingir. Kat isuray dyan ni Mrs. Kadamian. Uwing. Katay ko na kon, umay tulakit di dayjay. Agpatulong kada tayong opisyal ti barangay, tapno makasingir. Dakkel sa ti pautang na karagiti agpapa-eskwela ti kolehiyo akalugaran. Awin. Kadwan na nga agpapaadal iti kolehiyo dagitay ireklamo na adi makabaybayad iti utang da. Nga oray dumakdakkel ti porsyento di utang da. Nay, mabitlaan. Umawawag ni Rosa. Hello? Dom, busy ka dito barangay hall? Medyo. Apay? Agawid ka pa lang. Ada sa nga ili. Tagabantaylon uy ka no. Aya. Asinaw? Kasinsin mo ka no. Ay, adayo basitan ang kasinsin mo ka no. Adayo akasinsin. Wan, nalagawid ka pa ibiitap na makasaritam. Alawoy, umaya ka. Tatang, agawid ak labiit. Adda ka no sa nga ilime. Agawid ak labit, tinunak ka ni tatang. Pinanawa kay di barangay hall. Nga makaturturog ak matay. Nimot Rosa. Kunamnan masinsinit mo't ti dapanan. Nga adda dito balay.
Awanan ti aldaw asa narumwar. At dalata papapanandamat kan nanang. Ala, heredap kulabita. Oray 15 minutos lang. Dito ilatan sa pa. Ang mga ilay-ilayon kong timaturog, aging gatrabi. Lumapanak pala aguldag iti kama. Malakip ko manen, di kasinsin ko at tagalunoy. Nakapsot ka nun niya apong dupaya. Kasinsin na di apong ko alakay niya apong dupaya. Kaya't nakano makita. Ano nga ta, nusarong karan mi kan Rosa. Nabayag mo, saan ko nakita na yung apong mi. Sarong karan minto managit de. Kumusta kayon, apong dupaya? Ay nga po, kadomingo ay nabayaga di ka nakita. Talaga nabayaga na di umay mi dito, yapong. Ngam sa nabalay. Adda kami manan kan Rosa. Wen apong, sarungkaran da kayo. Kumusta kayon? Ay, dahil kas makita yung mo, napigsa akpay. Ay, kapairak pala apaguyo dyan ti kasi lupo ti kadakal na abikrat Aya. Ay, siyaws, manganap to'y apong mo abakat. Pagmantayan ni Katyo ti amalan niya. Tatno nalawag ti panagsarita yaw. Apay kabalan niya pala ti aganap. Ay, wala. Isu na lang saan kun amaawit ay awit ti maanupakno ko Lilia, kasla sa anak amamati makaanop kayo pa lang apong. Ay, sus, mamati ka. Ay, nuan niya ti kunayaw. Intayo aganaw no parpangaw. Mayat sa. Pudno nga taga-akabailan na paydong. Ibagpaga na karunan. Mayat niya imbagayo apong. Kayat kumot apadasan ti aganop. Uray, saan kanto amakibang kundi ano? Mga no, madugsat lang kay masarakan tayo nga ano pa. Ha? Alalay ka laang no kaskasanaw. Siya timang tiliw iti anyaman makita tayo nga ano pa. Bilibak at talagan no kabaalan niyo pa iti aganop apong. Ay, sus, intayo agano, tay pakitakin ka ti kabaala kapaw. Ay, tungtong tayo at tungtong. Ay, mabiit lang, ta inakyuli jay pupuk ko ta pulpugan tayo. Awan pa'y naluto pangaldawan. Anya di pupuk yo aya apong. Siya kaun ti mapan mangala. Agpili ka iti kayat mo, tapulpugan tayawn. Anya ka no dong? Yakam mo. Basta orahin tang agsubli dito. Yuli na kano ti pulbugan tayo apupok na. Ay, mangano pa talaga. Adot pupok na nga inan-ano pa na? Wen kano. Dahil di apong lakay ti talaga amang ngano. Simursurot ide ni apong dupaya. Iti na di apong gabot. Isa nakasursuro mo nga agano. Kat idi awanan day di apong mo agabot.
Ison, tinagtultuloy anagan anop. Uy, Hey, yan nga kasinsin domeng. Ah. Agpulpog tayo, kunan ni Apong. ha? Anya na tan na po nga binakroy mo? Musang. Ha? Agparti kayo iti musang? Ay, di mo atap apusa ti musang? Uy, kita ma, pusa talaga tilangana. Ay, Ngam, atap da ito. Ay, mayat nga adobuan ti karne da ito. Umay kan dito kusina kasinsin. Aron nagkidalikan, tapulpugan tanda ito. anyat ko na ni Dumeng lakay. Kaano sumangputdagan ni Rosa? Tinton bigar nga ta. Kinunakmait. Ano saan lakit deng emergency ti kapuna. Kinid daw di apong nat ipapanday jay. Ay agawid dadagos. Una tane, adu tinasken mo't nga si kaswan mi ken Rosa di poneraria. Kasta aya. Wen, kasarita mi man di balsabadura, agresain ka no ngamin. Apay, nauman ngagbalbal sa mar. Wen nga taa, iso nga rod akasarita may, barang di na pala patuluyan ti agikat. Amang ano tagibasiten na matisweldo na bagay. Iso nga rod akasarita may, tano kasta tiga po ng agikat, ay kat nayunan mi ah. Basta saan lakit di unay adakkel, ti dawaten na. Ay wuna. Kita ngumot ngamin Amang ano saan mo't nga umdas a pagbiag ng tisweldo na, gaputa nababalaunay. Napulpugan dyan ni Luxen. Luksen, kunayo apong? Well, Luxen, tinagan jay pupuk ko amusang, pinulpugan ng dadumeng kan mutay. Ha? May... Mutit tinagan di kasinsin ni Dumeng? Well, binerngasak iti mutit day jay nga apaw. Nagngisit mo't gamay, sakit basit a tao. Kaslamutay. Aniyan? Amangan kunak no di kaagsidsida iti karnet atap nga ayaw. Pinapulpugak metlaang jay abuyaw. Di, nagadon di pinartiyo. Basit la day jay no ipain na po ni mutit jay karnay. Aniya? Dimong dong tibuksit day jay nga uray basit a tao. Isu nga awan mabangles amay luto asidaan tada nga agibaws. Hala. Ay saus, nalaing amangan ni mutit. Isu di kan tumasdaaw no maminsan la asangwen ti siya nga dungdong amaanger akarnay. Pagyamanak ti umayo pa ng sarong kanya kapaw. Umay kami tumaran apong. Ay una, ay mutet! Yag mo dito yan dayta irigalo kini katugangan, ti kasinsin mau. Wala pa, mabit lang dapat badwag. Badbadwan na ka no? Anya tayo jay dom? Diyan mo? Anya jay ipawit siya para kani katugangak apong. Ipataraken kon kini katugangam ni Marimar. Ha? Marimar? Ay, naayat ti dingon na katugangam. Unsa? Nanos mat kani rambutan nga aso da. Ay, saan nga aso ni Marimar? Mamaw ka maragsakan to makakita. Ay, Apaw. Badwagaw no. Bakas. Pinadwam na itabakas, mute? Ay, tapno kas laubing nga uban niya. Ay, wanan nyo ni Marimar, nasursuruak daytan.
So nga awan danagyaw, nasingpot. Ang mga no makabulos. Sana ka makabulot. Ha? Nagsaaw? Nakakaskas daaw unang nga tapaw. Saan ang nakakaskas daaw ta insurok day tangagsaw. Ala, kasla taong makasaong. Wonder sunggo nga rod ah. Mabilin, iso adi kay madanagan. Saan yo apag problemaan ni Marimar? Kasla ubing dayta ang makaawat iti sao. Ay, inka pa'y alaan dagitay usar ni Marimar numangan. Itugot dan dagitay. Wala pa, ang mga no, saan ta na maawit? Itulod ko ida na apang. May mayat madan. Ala kami tatang. Nasayaan. Mabitla ang Marimar. Anya rita? Bakas. Ni Marimar tatang. Impawit niya apong dupaya a regalo na kada kayo. Anya? Makaayatag. Balay tayanan ko naman. Dumeng. Ay, apay tatang? Apay arinigalwan nakyaapong mo kat bakas pay. Wonder bakas day tatatang. Ay, sana basta bagas ni Marimar ang kalgustay. Ne. Ada kamot mo, tet. Ay, wanang kal. Intulod ko da kasin sindomeng. Sakti nang ubakan Marimar. Nagkaykay sa andak sakit de. Iso abakas petin regalo jay apong yung kanya. Saan? Ay, Marimar, umay ka man dito. Kan. Iso ti agbalin nga among mowan ni Uncle Gusting. Akul Gusting. Agsaw. Kasla tao nga agsaw rin tatatang. Iso kasla damot la apo ko yun. Marimar, tinagan mo? Agsaw kang agpaisaw. Mayat. Sige, siya kung timang tarakan, itiday ta abakas. Talaga da kayo tatang. Pauit a regalo ka da kayo ni apong dupaya. Di nakawiwita na. Di nakalayatan. Ay, sana kasta Marimar. Agpaw ba kalaang? Di kagpasakwang kanya ka. Kaya tintipesto na nagsakay di tatangad yun. Salbag ka abakas. Marimar po na kayo tatang. Marimar, tinagan na. Ay, yak kaya tibakas. Pag yan ang latan, di ta sirok. Nedumduma abakas, bakit? Agsao. Anya? Oh, di ka ban. Ay sus, di ka nga tamamati. Nay, ang mga nuiso day tag-tok-tok-tok. Kasla ubing ko naktumot king ka. Nanang, umayak man. Ni Rusa mo't gayam. Sumbrag kalatsan. Sumrok, Marimar. Uncle Gusting. Kimarabasan kin ka. Ang kulkuna naman. Ay nanang, nakayayat ni Marimar. Adan liwliwayo. Ani. Uwan bakit? Uray awan na po ko ta. Tawan mo't nga ron anak daro sa kendumeng. Kaslain Marimaran ati apukutan. Anya. Aga po ko tamad na. Bakas pa ay. Ay. Abaw. Marimar. Ay. Hindi na kalakasan na. Ayatan ka na kayo, nanang. Ay. Nanay. Anya na jayan ano tag-taga-inap ko. Bakas.
Gumi, mabali namin. Dam, anyat na pasama ka dagi jag tutubo. Ngayon report dagi jag lablaba iji karayan. Naipanda iji ili. Makamon ti masagnan nga ahensya. Anyakat ngamin dagi jayan. Ngam, neramraman sa ni Totoy nga da kurkurang na. Naisungsung da iti dakes nga aramid. Dagiti naganak, ti adda mababalaw kadagiti kakasta nga aramid dagiti anak. Lakit di Katne, karaman day ta iti responsibilidad mo kas chairman ti barangay itan. Talaga nga agsasalupang ti sanguna problema ti agbalin na chairman wenno kapitan ti barangay. Amumot day tan, tanakit kita mot ni tatang idi iso ti chairman. Kasla saan ko akabalan ti kasi ti kinabalan ni tatang. Anya? Nadiskarte ni tatang. Adda taktika na asaan ko amatulan. Saan mat anas kan atuladam, Dom? Agdiskarte ka mat iti bukod mo Anya nga, Tutoy. Nagsingsingpat kan, Wen. Ay, wen, chairman. Kagawad, kunam kanyak, Tutoy. Ni duming ita, di chairman. Ay, wen gayam. Imbutos ko pa'y gam. Malipatak kit din. Laglagi pam, dagiti may balakat king kawan. Ay, saan ko malipatan? Inaktulangan agtiliw iti lawa-lawa. Wen. Nasaysaya at pa'y alawa-lawa ti pangibusam iti oras mo. Ngam ti makikuykuyog ka kadag iti barkadista. Ay, wen ang amangan no awan matiliw ko alawa-lawa. Lawa-lawa lang, di mo kit din matilew. Ay, agkagat ngamin ti lawa-lawa kagawad. Amangan no makagatak. Adwa rason mo. San kalangin na mapanagtiliw iti lawa-lawa? Mang panunot kalangin iti sabali nga ramidam. Imbis nga agtiliw iti lawa-lawa. Sabali langin, di panunutam nga ramidan, Wayne. Ay, anya ti sabali nga ramidak ngay. Kat makamukan Ay, kadwa kayo mapan aglawa-lawa kagawad gusteng. Niya. Ay. Di nagman pagang-angawan to, Toy. Sanak nga agang-angaw. Kadwan daklangan. Nagmayat tupay ti aglawa-lawa. Ay naglukon da ito tapagbali ng nakit din akas lakaidad na. Nanang. Hello, Nanang. Ay, Rusa, adda ka din ni tatangyaw, di tabalayaw. Nay, awan mat, apay. Di pa'y simmangpat? Awan pa'y, dinto pa'y simbangpet anangal daw. Niya, napananangarod. Dahil tangarod ti saludsod. Alasan na bale, uray kailangan na sumangpad. Bye. Sige, Nanang. Ay, napanan nga ta ni tatang. Ay, awagak man ni Dumeng. Ang mga no nagkuyog damay. Ay, at dahil di kadakala na lawa-lawa. Sugitin yun kagawad. Niya, ay loko ka. Kinuna makadwaan ka lang, syakit din di pagtiliwan. Ay, tiliwan yun, kagawad. Makada yun na ipasabat yun dahi tasukit yun Ay, kalbag. Ipasabat ko man lang ito'y sukitan. Kasta. Di yung pagkutsikut yan dahi taruteng. Tapno,
Ison ti pagkarayaman na day talawa-lawa. Sumitngatan nga maawan ka no pa ni Tatang Rosa. Ala, napanan na nga eh. Awagak manen. Saan ko nga min anak kontak kitay? Nakapadanag mo't ni Tatang. Agriringay. Hello, Dumeng. Abay. Ayan nyo, Tatang. Sapsapulan na kayo ni Nanang. Oh, ninanang yo. Agmalimlasad na ka makita, mailiw lao na yan. Saan mo't nga ta mailiw, no di kat madanagan una yoy. Anya, madanagan nga mga nusana ko na sumangpat, kasta. Alawi, nagawid kami. Ha? Kamin, kunayaw? Napanan nyo kaday? Napan kami naglawa-lawa. Ha? Naglawalawa. Dumeng, Sorry, Rosa. Hello, Tatang. Inigdap na mo't ang cellphone na. kinatawaan mo't ngamin. Ah. Sige ka, nakaungot lakit din ni Tatang. Nakakatawa ka. Ako na napanta naglawalawa. Sino ka no ti kaduan ha? Di na imbaga. Sigurado apalutputan ni Nanang inton makasangpay. Ninton Nanang ti pagdamagan ta. Naglokon ni Gusteng. Itay pa'y anadlaw ko adimtang di tarubayan ngam dimot la sumrekain. Anyat aramidin na di taruar kat nasip ngutain. Napanan na kataan nagmalmalam aya. Kung ano sumbatan na ti awag ko. Mga nadamot milagro nga aramidin nan. Impagtadakan, napnapan Gusteng. Nagmalmalam adi ka makontak dita cellphone mo. Cellphone? Ako rin ka. Ayan kayam tayo cellphone ko. Awan tayo cellphone ko. Di ka man akin bibiro. Awan na talaga kan. Ang mga nalubat, iso adinak na awagan ako nam. Ay, rason. Ang mga nang padawat mo, nidya kinasinarak mo, itinagbalbalam, dahil cellphone mo. Anya kinasinarak ni sasaw mo, dadaya. Na, si kapay ti makasuraw. Napnapan na mga menta nagbalbalam ka. Napnapanan. Napan kami naglawa-lawa. Naglawa-lawa. Ay, apaw. Kapay nga kasawa ka. Napan kayo naglawa-lawa ko na. Kaano pa ang nagbalin ka nga ubeng, Gusteng? Tay ko cellphone ko, inakbirukan. Anya? Ayan tay linti, inakbirukan di cellphone ko. Ninanang to'y umawawag, Rosa. Sumbata mo na. Hello, Nanang. Dumeng, surutam ni Tatang mo, takadwa mamang biro ko dyan na pukaw a cellphone na. Sa tinaw, tinakapukawan na. Ijay ka no tayak. Itugot mo ta cellphone mo, taawagam di cellphone na. Nalaklakabot lang mabirukan niyaw, no saan lakid di analubat. Napukaw, ijitay ak. Kasama. Ay, yawanan di adwa sa o, kan sa lunsod di ta Dumeng. In kakadwaan ni Tatang yaon. Makitam lakid di dya, itanda silaw na. Tatang. Si kamad kayam di ta Dumeng. Inawagan nak ni Nanang. Katimbaga na nga imay kayo dito'y tayak. Napukaw ka no ti cellphone niyaw. Salbag da yatutoy. Ang mga nu'y nalanakit day. Nagayam tutoy ti kadwayaw. Dito'y gayam ti imbagayo ang nagsapulan nyo iti lawalawa. Wen. Latulungan nak nga ro din amang sapol di ta kasama ka na. No awan di ta mapantay di balay da tutoy. Ang mga naragreg ko katinala na din ang bagbaga. Itay pa nga awagak ti number yo.
ngam kanat birits ko na naman. Nalubat nga tan Naawagan kayo mo titay malam. Wen, nga ba mga nalubatan, kalpasan na nagsarita ta. Anya, Ay, di ka nagsaupay. Umay kan, tasilawan ta, di ta kasama kan. Umay ka tagkapita pa'y dumeng. wala tang. Sa nabaling oray madamdama ka nga gawid. Takas lang nagronda ta mutlangan iti kasti nga oras. Ay, Nakaturog nga tan merusa. Imbaga na saan na kun nga oray na samangpay. nasayaat. Ay, naimbaglakid din ta nakita tamutla ang gisilpon ko. Mas dawak kami. Anyat naknakan niyo. Tanapan kayukit din nagtiltiliw iti lawalawa. Kinadwag lang ni Tutoy. Anya, ay, baliktad sa. Anya ti baliktad. Jay mo't adamulmulloong na tinangisungsung ka na kayon. Ay, di nakso tilan dumeng. Alagtugaw ka din tagtimplakan iti kapim. Dito ti termos. Imbag no adumot latin natiliwyaw alawalawa. Ay, hindi ka mo kan Tutoy. Ingkan to na bagay. Sana pagtaktakak pa eh. Ah, Nahikat, agkapitay nga roden at atang. Nya ngay lakay. Nasarakan nyo di cellphone ba? wain. Makakatawa. Kanya katawaam. Ayan nga raw dagiti lawalawa at tiniltiliw mo. Tiniltiliw yung kintotoy kunak kuma. Adaking kwa na. Nene, adan sa tao. May amsya akong timang kita di tatawa. Ngawad gusteng. Na Da kayo matitiman na nasupeng. Ay, ayan ni kagawad gusteng. adya dito, apay. Ay, mapan kami Tutoy, Nay, lakay. mapan ka na dyan baga mapapanam. Ay, urayan kayo ni Ijay, kagawad. Ay, sada. Sa anak pat nga umay. Alakot no. Ala, mapangkan. Tamangan no panawan da kan. Nagigya kinatulag mo. Na, Ay, sige nga rod, kagawad. Yahoo! Ay, apo ay. Oh, naimbagtadakan, Totoy. Wen, ado tilakok ita. Dadakkel matlaang. Wen kat no naglaingak ngamin nga agtiliw iti lawalawa. Talaga. Sikat kinang tiliw kadagiti ilakom alawalawa. Wen met. Ay, mano tigatanga mang tilyaw. Ayan nga rod dagiti lawalawam. O adada kadagito'y kahat ti puspuraw. Talo ka hamot dayta. Ada amin kargada alawalawa. Ado 50 alawalawa daytoy. Sige. Pili ka agatangan dagiti tadakkel. Lukatam nga roday. Oh, daytoy. Dadakkel amin ti inkargak ditoy. Pinaglalasin ko nga minan. Ayos. Nan, kitap man. Oh, dayta, kitam Oh, Apo. Sus. Dadakkel hagpaiso dagito ya. Ay, 20 pesos sa amin dito yan. Anya? Saan Sa nga 15 alaw-alaw ti karga dayta? 20 pesos ti maysa Nagninan. Ay, isublim kanya kon. No di mo gatangin iti kayat ko apresyo. Oh, sasawamot mulong. Ay. Alaam to'y 20 pesos. Ay, yak kayat ta kwartam. Langgong. Kwarta daytan. Ay. Ay. Impurwak mo matan ti kwartam. Lawala-wala na gito'y. Ilakom kat din itinangina. Kat di mo mat tinartarakain.
Apay, pinadakkel mo idaya tayo lakom geden. Sublim kanyak dagita lawalawak. Sublim kanyak dayta. Natay. Di mo agawin. Taka man langin. Sublim ti lawalawak. Ay! Impadawat na kanon nagijay dadakkel alawalawami. Sakit intin namut kanyak ti bingay ko kano. Di na kano nalako. Iyay pangilakwan na ko ma. Salbag. Anan ngay dagiti sa nga katipospura alawalawa. Ano sanak ngagbidot. 20 ino nakura nga 20 ti lawalawa ani karga ditoy. Nagawidak pa ilang. Ibulos ko dagito'y alawalawa iya amper ti kusina. Imbag lang agpatay kadagiti lamok. Ops. Kustol. Ay, manjakon. Salbag. Naabak ti lawalawak. Nagdakil matyo. Nabakit din. Nay. Anyat pag-aaribong-bungan nyo dito'y aya. Mahayat ay umay kayo pasado, chairman. Agpaangat tayo iti lawalawa. Anya? Ne. Aha. Agsusugal dagito yang. Ay, ado ti lawalawak. Gatangan yung ti dua ta ipaangat yo. Dakil ti posta. Kasta aya. Malasing ko day takahati posporo ng igam day tatilyo. Ay, umay ka pasado. Ikan iti lawalawam. Ha? Mayat siya. Sige. Kakatwa, imot pasado ti makipaangat. Dahito iti lawalawa. Gatangan yun. Sana ka gumatang iti lawalawa. At dalawalawak. Ay, ayos takalbo, pasado. Sige, baangat. Siya akong nauray ni katugangak inyo barangay hall. Isang agawid ako. Total, malimut tayo. Ay, dumagasak man ita histor ni... Nana, ada ago umong. Anyat aramidan da. Takasla, ada yung-yungan da itidaga. Mga abakin! Kalbo ko namat di maysa. Samot na ni Mang Tilyureta. Mga babakin! Kumasidagak man kanakwana. Sino ti kalbo nga bagbagada? Yahoo! Nangabagan di lawalawa. Ni katuganga. Ay, agpaliiwak pa ditoy. Yahoo! Ay, tepos tayo. Yawa dyan. Ay, pasadaw. Apay ngayon, makaungot kayo. Tepos tayo ko na. Umasidag ako. Ang mga kabilon da ni katugangak. Kesa! What? Aristado kayo amin. Agsusugal da ka day tatang. Kagawad. Imbag tatakan dumeng, chairman. Matiliw na gito yung agsusugal. Ay, saan kami nagsusukal? Pasta milang na ito. Katnay, kadwami matigagawad. Loko! Tinaktika ang kalang. Aristado kayo amin. Pastime. Paangat iti lawalawa. Basta... Ay. Nagtagtagay na pakmanag. Doming, mabalin amin. Ay, bigbigat man na nagbuya dagiti usyoso akaaruban. Anyat binuyad Shooting. Anya? Nay,
Kada ka di producer ti pelikula nga imay dito nagbugsutan. Asino nga yung artista ti bida? Saan a shooting iti pelikula, Dom? Kan awan producer akas iti ibagbagam. Anya nga rod? Shooting dagiti mortal nga agagayam. Nga ita, kat mortal matan nga agkalaban. Kan, ay, jaklamon. Awan nga tati ending ti pakasaritaan da, no saan nga umadayo ti maysa. Saan ka maawatan, Rosa? Idi paylaeng nga agap-apa da ustang kan orang. Saan aya? Naibarbarangay da idin. Naayos da mo't ide tapi manaw ni ustang. Uy na. Agkaaruba da gigi asigo ta best friend forever ka no. Idi babalasang da. Wen. Best friend ide. Gamiti kwan. Best enemy dan. Gapo kin ni Goryo. Manang? Wendom. Gapo kin ni Goryo nga ex ni orang akadenden na itan ni Ustang. Anyan dagi jay. Agap apa da manang? Daman ng orang kan ustang ti problema ita ti barangay. Nagap-apa day din. Namin ano ana hearing day di. Ita, at daman problema dan. Sapay siyak itan ti chairman. Sigurado nga agproblema akmat ita kadakwada. Imbag idi ni katugangag ti chairman, ta kabaalan na ti bumala et latan. Nga uray madama ti penget ti agap-apa. Kaya rigan da kiti ti ipapalot adarisayan ken Texas. No agapa da idi. Kat pasaray ni katugangag ti madangran. Lukas dia mapanaganawa. Jak sa kabaalan ti kasjay. Ay, suyabak man la suyaban. Saan na bale? Urain ton malpas pangaldawon ti ipapan ko iji barangay office. Iridep ko man pay. Talaga asandan ang makapagsinublan nga agayam nanang. Aging ga iti di agsina dagi di agdandan na ita nga agin inayat. Anya lakit din aya ni Ayat nga agpayso. Win nga rod. Basol ni Ayat. No apay nga adda agayam nga agsina. Kan no apay nga adamat agsina, agasawa. No apay nga adamat agladingit, amapanawan nga asawa. Ay, agpayso dayta ako nam. Ado, ti agsagsagabaga po iti dayta nga Ayat. Wen, ang kuma, agkapyamat lang da orang kan ustang. Tamis mo nga agkaaruba da. Awan lat amo kon Rosa. Iso abagbaga aktuman ni ustang. Masapol lag sinadakan Goryaw. Tapno malpasan ti apadakan orang. Anya? Sa bagay, saan damat talaga nga agasawa? Katwin mait. Agasawa yamot dagajay kat saan mait. At da asawa ni ustang ngem nagtagawataw ka no. Ibagbagada moten natayan. At niya ngay dayjay. Jak ngamin amo ti istorya ti love affair da. Adda ka idi jay Hawaii. Idi nagdapat da ustang dito nagbugsutan. Un nga agpayso. Saan asigod at taga dito'y da ustang? Wen, ngam aggayem da kano ken orang. Ta nagkaadalan da kano iti high school iti ilay. Kas tagayam? Akas iti ammom.
best friend forever da. Ngam ita agin innagaw dan iti lalaki. Di dala mabay na. Ay, kas iti kinunayon. Gapu ka na yat, agbalin nga awanan ba inti tao, numalabsan na ti agayat. Anya, nagbiyahe ni Dumeng? Kalat man day ta. Kunak man nun niya, wag na kada kayo. Nalipatan na nga tanta nagrubot adagos, kalpasan ti awag di kasinsin na. Anyan ni Chairman. Paspasinsyaan yun, kasta ti agdadamo. Agdadamo la at Chairman mo. Amo na mo ti trabaho nata, nabayag mo na nakikita na ti aramidag. Sa bagay. Ngimda ito, itinaliwayan na. Pimanaw adinan pinanunot nga imuna ti problema ti barangay a mapanawan na. Kanwan gayam, imay ni Ustang iji bala idi kalman. Dayta ti kunak adina na panunot. Siyak gidi ti na magkapya kada urang ken Ustang. Ngem ita, tanariing manenti apada. Kayat ko nga isumot kumati mangkita kadakwada. Kumaa? Sa bagay, may mayat no da kayo manan ti mamagkapya kadakwada. Tamo yun ti puon kan gapo ti apada. No maumaak, bayak idan, tay papas da ti gurang-gura da. Ay, madimot No ngay makapaglinaw anda, ay dakdakasan Day nga raod. Ang mala. Mang panunutak iti pamuspusan, tapno agkakapyada at talo kada guryo. Anya day ta pamuspusan, tadang? Mang panunutak nga ro. Aywan anya. Kagulit. Sige, ipanunutan nyo iti solusyon ti problema, dagijay agin innagaw iti asawa. Saan nga innagaw iti asawa ti problema, Rosa? Ha? San nga agasawa da Ustang ken guryo? San namat nga asawa ni urang ide? No diket nagayan ayat dalaeng ag-ex da urang ken guryo. Anya nga tangag paiso ti kasayaatan a maaramid kadagijay. Imbag ta, da kayo ti madanon ko dito'y balayaw na nasupeng. Ay, apay aya. Ayun, nasa pa nga min, anapan di barangay hall ni Tata Magusteng. Anyat may paay ko aya, orang. Da kayo ti presidente, ti senior citizen dito'y nagbugsutan. Kat ni Rosa, ti presidente ti Women's Organization. Ni Kumarosa ti nakpagkidawan iti tulong. Nalagip kayo. May mayat matlano nataenganan akas kada kayo ti pagpatulunga. Anya atulong ti kidawam aya. No kwarta ay ipasigod ko na. Awan kwarta. Saan a kwarta, nana? Oh, anak ibagam nga ro din. Bagbagaan nyo kumaday dyan nga ustata. Sardangan ako na pag-imunan. Unan niya. Anya gayam ti problema yo kan Ustang. Iso ti problema nana. No apay ang nagsubsubli tapay laang dito'y nagbuksutan. Nay, di mo ibagat kasta atataga dito'y matan ni Ustang. Siyempre, agawid lata dito'y atad damot balaydan dito'y. Maawatak matkit di day taa. Riribok ni Ustang nana. Iso bagbagan nyo man. Ay agure ka man orang. Sigod akaayan ayat mo yan ni Guryaw. Wen, nagsina kami gapukin ni Ustang. Inagaw na ni Guryaw. Anya? Andala nga rod asawa nan. Imbis nga, agsinubyan kami kin Guryaw, idi awanin jay asawa ni Guryaw. Tanatay kano ijay Israel, idi gubat ijay. Isuda kitain. Oh,
Aniyan ti kasta. Ang baguray ka man orang. Apay nga men, adiyo ka pa'y lakumita iti sabali, akasukat met day dila kay mau, imbis anigoryo ti ororayan. Ayatok pa'y lang, nana. Na, Kung adadakal makagapo, no apay akayat ko ada kami kumamat lang. nay, anyamot day tama kagapaw. Iko iso ti first love ko. Ah, Kan iso ti kaunaan nga. Amo yun, nana. Wen, maawata konti kayat mo asawan. Manangimon mo, day dila kay ko. Nga isot nakatayan na. Ah, Ay, ala, naibagak mo to. ay, madamag kumankit di orang. Anya nga min aya ti pudno ang napasamak, idi na-stroke na dila kay mau. Ako na-stroke nga rod, nana. Aguray ka man. Peta ti ipapatay day dila kay mau. Anyat impatay na talaga Stroke, na high blood. Tiga po na na-stroke ti kunak. Ay, di yun ako man sasawon iti sabali, nana. Na-stroke. Gabuta, imbagat tiga po na, no apay asaan nga iso ti damo ako, Amo yun. Kasta. Isumat ka taman nangimon, pag-imonan na idinigoryo, nga oray awan idin dito'y, tanapan idin ije Manila. Aniyan? Nagulo ti istoryam. Nagulo, nalakala maawatan, no di yun damagan ti detalye, nana. Basta, na-stroke day tila kay ko, gapot kinaimon na, period. Ang ti problema yung kadaos tang kengoryo ti saan sangag period. Ag period la dayta, no makisina ni Ustang kiniguryo. Kat ag sinoblan kayo kengoryo, kasta. Kumaan na. Urang aya. Bayamon ni guryaw. Anyat amaw, no saan kayo mapudno anabalon, kat ag soble di asawa na. Anya? Iriribok ti sirkam, no agaon pala ni guryaw. Isabay amaw. Madin sa daytang ibagbagayo, nana. Ay sus! Siyak ti denggam. Saan kat atapusom nga agay ayat itinalabas ken negoryo. Tama di ti kasta. Kababain. Pagin inagawan nyo kit din negoryaw. Saan mo't nga roda nagwapo. No kuma super gwapo. Iso adda kumarason na pagin nagawan nyo. Basta. Ay atik negoryo. Na. Iso ti first love ko. Yawan mon orang. First love never dies, nana. Iso anigoryo lata ti ipit-pitit to'y puso. Makakatawa kiti day tananang. Nakasaokmat ni orang kat kasta timbagana. Kababain ko nam ket di Ay talaga Kumano baro ni Goryo? Kat agpada damat iti sitwasyon nga da ex da. Wan. No kumataid dyan danday nga ayat amay kaniwas kat subyandan dagiti mga subyanda. Mayat awan problema. Awanan ti subyan ni orang nga asawa na. Tanatay mo tunday dilakay na. Wan ngam ni Ustang ti kunak. Aywan anya. Ken kastamot ni Goryo Tasaan kanon sa matapod no, anatay ija Israel ja asawa na. May isan sa kanumot ka dagiti nakalasat nga OFW na paawid iti madaman ti gubat ijay. Unsa? Ay, sapay awan ni Doming ta iso kumati mangurnos kadakwada. Day tangarod ti sangka ibangan ni tatang mo. Kaano nga min asumangput aya? Di na pa imbaga nanang. Ang mga nurayan na kanon ang magsatan jay apong na. Ay, heket. Saan na pa yung ngarod amay baga no kaano asumangput? Iso kano nga minti may sa ama patawidan. Nananakit nasken nga raod nga urayan na amatay. Kasla-kastan. At dan sa ngamin kaugalian daw no abig da. Anya kanumot nga deta nga abig. Dinamutan imbaga. Ala, no anya banday ta, awan maaramidan tayon.
Talaga ni tatang mo manin ati mang solbar iti problema na ganyan bagbagada dita a love triangle. Love triangle. Un may ti problema da ustang orang ken guryokot love triangle. Ay, wanan niya. Ay, love triangle talaga. Uwan. Ay atak ni orang. Isu kumakat ti subyak no di nagsinipaw adagos ni ustang. Engem pudno aya anatayen ti asawa managkatulong i Israel. Ay, natayan day jay, chairman. Ay, kagawad ko nam. Tasaanan asyak ti kapitan. Ay, yun gaya. Natayen aya ni bakit mau. Ay, natay idi gubat ijay Israel, chairman, ay kagawad. Nairaman ka no, anatay idi nabomba ti balay ti amo na. Kano? Tasaan kumot nakita tinapasamak. Naipadamag laang. Day tangarod. Naipadamag laang. Nungay saan gaya manairaman anatay kat sumangpait. Ore pa'y no sana nairaman anatay. Saan na sumangpot day jay. Kasta ti kunam. Ay, nungay sumangpait. Di talodan a babae nga aginagaw iti ayat mo. Naggasatakon nga, chairman. Goryaw! Chairman. Seryoso ti saritaan. Sige, chairman. Dumngag akon iti ibagayaw. Masabat ko ni Ustang. Pasabtak man iti pasubsob. Awan tagari, pasabtak ako. Imbag man ta masabat ka, orang. Hindi ko, sumsum ko. Mata ko, ayok ko. Alright. Nagsakit ni subil ko. Sikat ti ayop. Ditahan. Ay, ang subli ka. Tabakayan ka rin. Hindi ko. Nagsabutan may mula nga to'y kanigit na mata. Nagutot pa lang ti subil ko. Nay, Ustang. Nan ano tasungo, may tasubil mo ko na kuma. Day, titi, kapo na nga ibayak. Chairman, ay kagawad kayo kaya man. Nagsakit. Inipasubsub ka ka, day. Pinasubsuban na, chairman. Anya, sino ti nagpasubsubin ka? Nasabat ko lang, pinasubsuban na matatagosan. At anay, nagsakit ni subil ko nagsawak, chairman. Sino tinang pasubsubin ka? Ni... Tulungan da. Ang nambulsig ang san. Da ka dito'y Ustang. Nay, urang. Black ay kamay. Juan, naitati ng black eye kanya. Kaya sa mati, nang pasubsub kanya, chairman. Idarom ko. Idarom ka. Nita. Hey! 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 Sumarang kaya! Kalban ka! Di kay sumarding nga. Sige, Barod. Ipapasyon tisaksakit tinakamyo. Sige, tera! Sige! Sige, pay! Sige, kinal mo kayo, salbag kayo! At kinaramot kayo! Kapay anak sarding kayo! Ituloy ya! Agubal kayo!
Good. Nasulbar ti problema. Kat, Naimbaglakit din. Tagtagayin na plagayam. Doming mabalin amin. Agapikan Dom. Pasensya ka na. Itay ko mapangitimplaan ka ng isambot ko pa elinuto to'y hot cake. Nay, eksakto Abday ka pa Hun nga rod. Pamigat ta day to yan. Awan na. Rumbang ko ma-heavy breakfast niya. Okay lang taday ito yan, Rosa. Ang mabiit kang agbisin na Sa bagay, agmerienda kan to matlangi di barangay hol. Wan, sama isa. Regular matin ng aglako ni Manang Lita. Ay, wun. So, pasamat kas kada aros kaldo tilaklako na. Wan nga rod. Umanay la pag-aari bungbungan dagi jay sigod akapada akagawad. Apag isu agoros kaldo kanto inton alas 10. Kompormin to. Mayat tipudot na. Lila nga ta dumagas ni tatang aya. Tapno ag hot cake mat. Nakaawagam San abali ni nanang tagbalo na kon. Isunto ti merienda mi. Wan mat. Awagam na nga ni tatang tadituyin agkape. Isudan ken ni nanang. Ay, wan man. Nila, mabit lang. Taawagak nga agpaisuidan. Ay, makamukay latang agkape takalakalpas ko. Namumilatan Kat kumusta mo't nga iti kabarbaro at chairman ti barangay? Siya ka diti ko na yun, nanang. Ay kat asino pa'y ayati sa balay? Kuha. Mayat mat. Makaikawala Kasta lang dayta. Mayroon bakan tumudlaang amaw-awagan ni ti chairman. Kat kagawad akmat. Changing position lang iti politika. Kat kalpasan ti do atawan, si kantumanan, lakay. Wala. Ay. Ala, di pa ikat kasla ko kwayon ti barangay. May, anya ako ka matibag, Rosa. Wala, tano kasta ti mapasamak. Anin tumat lang tatang ti sumukatukan ka. Di pa ikat kasla pagarian yun to tinagbugsotan barangay. Nya pagarian mo ti bagbagam Rosa. Wana, takas lagsin sinublat kayo latan no kwa. Ipabuso yun tumat kadagiti daduma. Paikid din, no da kami lahat ti ibutos dagiti tao. Katwan mat Rosa. Man ano aya kat iso da nga ro tinaayat nga agsirbe. Subay Sa bagay. Awan problema dita, no da kami tulakin dumeng tagsinsinublatin. Da kami nga ron mo't tinaayat nga agserbe. Man ano aya? Ay. Ngala, kapitay kitin. Bakit? Kapi ka batin. Kapudpudutan, tuy kaluto hot cake. Napanan da sufengken Rosa. Anyat makunam ijin subli da negosyo da dumeng. Madin sa tatang. Ay, mas daawak kadakwada. Di dan sa matagpampanunutin. Wan nga rod. Nakita yun jay postura ti pinarenovate da pwesto ijay pasdak ti punerarya. Sanpay, planok nga rod ang mapanpasyaran. Mapantay tumankat de. Ay, wan, danay. Manipo, di pa nagkakampanya tayo. Panangirugida, iti pan nakabaliw ti tsura jay ni sariping apatak dari jay punerarya. Kit sa anak pa yan nakapanijay. Uray siyak mait. Nabayag basita na sa anak ka nakapanijay. Iso mapantay tuman tatang. No iday,
Talaga kun kontraek jay naramid da. Ket gapo taman manumot la ti customer da enserrada. Kuna ni Rosa na pintas tinamayan da itan. Bareng ngem oray pay agan ano da idyay. Kasariping latta ti pasdek ti punerarya jay pwisto ti beauty shop ken barber shop. Ala, para makitan to atatang, stay kagawad. Ngam na agbalin tayo man na kontrabida no bilang. Isa na balin basta husto ti ibagata ay intanto kitaan. Agbalin sapay kiti na problema kapang panunutin di negosyo akayat arugyan man ang Rosa. Adi iso nala paginkaman ko nada. Amangan no saan mat anasaya at kitain. Iso akasaya ata no mapanmimat kitain. Ganyan. Nagawid ak tadalaang alaag ti kunak. Dumagdagsan mat ti kuyap dagiti matak. Agpaypayapay man naminan ti supa nagbalin akamak iti dandaninag daw. Oray ta agalas 12 maten. Ken awan ni Rosa. Mabalin ko ti rumidap. Agsubli ak tulangan ni barangay hall inton sakbay ti alauna no malam. Larigrigat no tugtug lepak kiti ni barangay hall. Iso nga iridep ko labit. Dito'y gayam ti bagbagada Rosa ken Sufeng snack house. Well, chairman. Sana ko na chairman, kagawadak itan. Ayun gayam. Ado mo ti display dita iskaparate. Anya da kita makmakan. Burger ti ad-adda nga ilaklak mi dito ikagawad. Ado ti customer no kasta nga adda may masayag dita punerarya. Ni. Apay musiig kayo, chairman, ay kagawad? Mading amin. Ha? Anya ti madi? Di mo iramrama na dakdakamaten ti balikas apo ni Rarya numakan ti pagsasaritaan. Apay mat? Nagodunto pa ti gatang ti burger mi. No daytay tumingan ti rabi, akaado ti makilamay no adda minatay dita. Ay madi! Anya pa da kita daduma lutluto niyo? Hotdog. Giant hotdog. Ama ipalaman iti atidog at tinapay. Mayat. Awan agbisi na makilamay nga oray saan ngagpakapiti agminatay dita punerarya. Nakasagana ka na yung ti coffee maker mi dito kagawad. Napigsa ang negosyo dahito'y burgeran. Sikat ti beautician da Rosa? Duming! Ay, da kayong sagaya man ti chairman. Anyamot nga iti aramidam dito yung beauty shop da Rosa. Allah, saludsudem ka di matikasta. Siyempre, adaak dito beauty parlor.
Kaawata na pangpa-beauty ak. Pangpagwapo nga eh. Mabalin mat. Na, unisex dito siya. Saan la pangpa-beauty? Kulutot pa yadag iti agambisyon nga agbalit akulot ti buok ta. Agmanicure ka nga tapay. All around tak dito. Dakkel mat nga rod ati mapaspastrek mo dito eh. Madam Rosa ken Madam Suping ate makaam mo. Kayat ko nga min no swelduan dak iti pordeya. 8 oras iti agmalam. Aya? Wan kagawad. Iso nga ayos Uray man agmalmalam nga awan umay a customer at dalat ta sweldo. Rosa, ayan da tatang mo kan dumeng. Ni tatang, aday jay ni Mang Itoy, abalsamador, kat ni Dumeng, adamat dita beauty shop. Anyat ar-aramidin namot dita. Agpamanicure sa ni Dumeng. Agpataermat Ay, anyan. Gaputa son teacher man, agpataeran. Supeng, Lakay. pinarik pa kon di snack house yo. Nay, apay ngay. Kasano dita? Agbalbalsa mo, enton kwan, agloto ka, naglako ti hamburger. Ay, Nagkuna. kanje katalekyo ti punerarya ani itoy. Kat ni bakit na timbagak ang mga sikasaw. Apay, awan ayan ni bakit na ijay. Katno ko na at 2-in-1 ti trabaho na. Kaya't naasawan, balsamador ken burger salesman. Ala! Saan mo't tatang? Na, Ni manang karyati kinasarita may kininanang amang kita iti burgeran. Katuan ba? agsakit sa kano ni bakit na. Naglukon ni ito'y apay adi na ibagbaga. Mystic yumud Apay adi yuman labisitaan mati burgeran niyo. Dahil talagaw awatan iti paglakwan ni ito'y tar aramidan niyo. Ay, inakasarita ni ito'y. Sanan! Ay, Ang mga noong tam, bayan yon. Narigrigat noong tam kat mabainan. Kat no agik ka tabal sa mador, nalpas kayawn. ay, sa bagay. Nanang, ang mga numarigatan tanto nga agsapol iti balsamador. Alawan nga rodan wunan. Narigrigat na wala astukit dimot na gito'y mayag dito ya bangkayan. Yay! Ala, malais ka no. Ay katuan. No awan agbalsamar, di pa ikat malaas na giti bangkay amayag dito yan. Ay, narigrigatain. Si Rayon, di burgeran. Tento lang mapampanunot yung agina. Aday ta, natataar ka manin. Makaaram ka pa iti isa. Opo. Kas makita kiti sarming, pudnumat ang natairak. Ken, sigod na natairda tao si kamay. Huwag mo't kiti Bagay mo, tasikan ti chairman ni dyan nagbuksutat. Saan awan matkit di? No di ka talaga kit di anatairak. Agkatawan ng tansapay kit di. Una, natatar ka latay ti dua adigos. Kastaya, ala, tapno makatawar ka ba't basit, uray may sa adigos langan. Agpadataan na taer, saan kitay? Nagmayatan? Ita, manungay ti bayadak. Anyagayam tinagan mo? Awagan naklatan ni Tom. Nagalas tinagan na tumasa, iso at tumlatat. Tom, as in tomboy. Mabaling latang nga itarus mo akastan Tumasa gwapa ko na idadi apong ko. Iso Tom tibirngas ko. Guwapa ti apelyedo. Imbirngas dala kanya kung data.
Insilpo day di apong ko. Sige. Manungay ti bayada kiti panang pukis mo kanya, Tom. Kwa, Kaya't ko launay kati style mo nga agpukis. Iso nga umayak tumanay. Agkagwap-gwapo ta talaga. Nagugwapo ka pa ikit dingam siya kun aya? Subram sa amat ten Chairman Tuming. Wen. At iwan na kay titalo adigos no ag-selfie ta. Basta agduwafi taman. Anya? Agduapi? Anya day ta? No solo ket selfie. No grupo ket grupe kun adamay. Ket no dua talaeng di duafe. Agjuit ta no agkantata ko maadwa. Aya? Wala niya. Oh, ibagamon no mano ti bayada kiti panang pukis mo kanyak. Libren. Para day talag. Nay, apay ngay, madiya. Gratis ket tabandog kan ketang mo na ng pukis kanyak. Ay kasana. Ay susanin ko nakmet. Kas kailan another. Sigurado ka. Gratis ti pukis kon. Libren. Bun ka di. Advance sa pa-Christmas kon. Ika isuan o isot ko na. Nay, di mo ibagbaga kan Rosa nga inlibre na ka. Kung tanak da ijay. Wan, Mr. Tar. Para ka datalaang da ito'y. Itala mapadasan tamat ti agpalabas iti rabi dito'y punirariya nga adda malamayan tatang. Wen. Sino ka taday ta malamlamayan na ya? Wala nga ron. Kasla ang mamumot daraw sa kananang dagi dyan nagminatay. Kasta mo't tinagawa ta kiti kinapasig na nagsarsarita itay dita opisina. Intayo man tanawan tinakalangon tatang. Alawin, may kan. Agabay ta ngagpasango. Pambarantan to ang makikapain ton matanawan ta. Dumagastan to ngagtimpla dita. Agkapi kayo. Kunadan to lakit di. Nakayumat. Isan man, hura kita iyo presirdan to ti panagkapita. No di dan to pa'y kat isabat ka data ti kapi. Nya. At daytan ti bangkay. Tanawan tayon. Ay, apay ngay, nakamulagat. Ay kwa. Nangag ko itay ti ibagbaga dagiti agtutongtong jerwar. Oh. Last request na kano jay embalsamador ti panang pamulagat na kadagita matana. Tapno makita na dagiti umay makipagrit na amang tanaw ken kwa na. Kas kada tatatang. Makita tan. Kanya. Guming dan. Kabsat. Madamdaman to di abuloy mo na. Awan ni bulsa ka kwartak. Utang ko biit ha. Ay, tatang. Tapno saan na batibatan. Indan. Dilitsutan iti ayan dagiti kapikan tinapay. Makikapita pa'y. Kastoy dito'y po ni Rarian, umyan kami nga ada nakamasayag dom. Awan mo tinurugan Madi nga ro dumyan kayo. Tasaan kayo matgaya mamaturog. Kasalupa yan. Di pa'y katawan inanayong. Mga makaala kayo pa iti sakit yon. Saan mo't nga taa? Saan mo't akanayon? Uray saan akanayon. Maurnungan kayo Siguro. Nilabay saan kami nga umyan pa'y? Kung pinarikpanan ni tatang di burgeran. Wen ka nga rod? Madiday jay. Balsamador sa inton kuan. Burger vendor. Ay, madirosa. Katingay beauty parlor dom. Okay lang. Ay, imbag pa day jay. Ay, wen taisupay mat nga income ni Tom tipo ni Raria.
Kan uray mat nila kay itoy. Maka-sideline mat no ko ha. Anya? Anda sideline ni Tom dito punirarya? Damat. Kat no iso ti make-up artist kadag iti may mas masayag ditoy. Para make-up iti bangkay. Sideline nan Aya. Kat niya ngay mang itoy. At damat sideline na. Adda No adag pa facial, wano agpa-okis iti ropa, gapo iti matcha, wano pekas da, iso ti ayaban ni Tom. Aya? Nay. Mayat Mayat. Makakatawa kadag iti negosyo yo, Rosa. Mayat a negosyo. Duplikabig dagiti tao yaw. Back to back ti sideline da. Back to Dom, aldawan. Di ka mapanay di barangay hall aya. Saan man? Mapanak Nala, agmurmuray ka nga ditan Basa antay text ni tatang dita cellphone mo. Katni, agkaramis kulon. Aya? Uy. Sige, Rosa, bakit? Ay, layan kumat ngaminan tinaturog.